Hello family members khan, sob manu bhal pai thakina hope kuri ase, aro moi bi ekdam bhal pa ase, Isor morom pra. Aro apni khan sob ke love you all and God bless you all. Aji tu ekdam khushi pa din ekta, etu opor te notun face, ekdam experience brother osor te enaka log pai kena ase de, koina apni khan osor te bi ani ase na, enaka apni khan opor te khushi pala etu janai dia ase. Brother, bishi khushi paise log pai na. Acha, manu khan koa toh apni toh theology puri na bi khatam hoise, enaka gui thakise. Apni, moi kobole mon howa toh first te family members khan te ki ki bosti ase na, etu khan ekbar koi dibi. Hello family members, Awang la, brother Awang la channel te kiman family members ase, welcome. Moi la naam Laishui ase, aro moi toh, yeah, Pukha Bosti la ase, aro presently moi Phomching town la member ekta ase. Aro moi yate Mon Theological College te recently moi graduate hoise, aro moi BTh course kurina khatam hola ase. Acha, apni la study journey te kina thakise, aro kiman saal ba, aro kiman saal tak purina khatam kurise? Moi la journey toh, it was very good. Bishi experience kurise, 3 years course thakise, BTh toh sob manu jani, 3 years course ase, aro etu ke tita mitha sob ase, hoile bi etu bear kurina para ke hi toh para mata ase, etu karne 3 year course toh moi karne toh bishi experience ekta thakise, aro enjoy kura karne moi la kam ke moi enjoy kura karne kitia khatam hoise bi najani na ena khatam hoi jaise, aro 3 years toh any 2-3 days nisna achanak te khatam hoi jaise, ena hoina aro bi wapas jabo nisna ena hoina hi chuti hoi jaise. Acha, etia toh further study jabole karne bhabna kuri ase na nai? If God's will, future karne toh kobo napare, hoile bi bhabna toh kuri ase, hoile bi etia toh bhabna bi kuri ase, ministry hi ekbar kuru naki, aro olop ministry te experience kura piche te hi further studies bi ena jao naki, ena bi bhabna kuri ase. Acha, apni ke moi kobole mon howa toh, theology puribole karne toh kunuba toh sadi khan pra koa karne, nohole sadi khan jaise, nohole nijor la parents khan pra koise na, ena laga bura khan bi ase, and then nijor pra willingly moi la life toh, moi la khun toh Isor te offer dibo koina bi kunuba ena bi thake. To etu mato la apni kuntu wala thakise? Moi la toh complicated ase. Aro bishi, moi la journey toh bishi hard thakise. Suruwat toh moi bacha time pra moi Bible puribole mon jai thake, theology puribole bishi mon jai thake, hoile bi since moi la family background olop manu khan nisna thun wala family nohoi, poor background pra ase, etu karne bhabna hoile bi napongja ekta thakise. Etu piche te moi class 10 pass hoise, etu piche te bi jao bhabna kurise, hoile bi poisa thaka nai. Aro moi after long gap studies charina, secular studies charina, moi bishi gap hoina, 6-7 years gap hoise, etu bi moi bhabna kurise. Hoile bi poisa hi bishi matter ase na, poisa nathakile toh kinaka bi kam nokuri mon, aro specially theological journey kore poisa bishi jai. Toh poisa nathaka karne moi toh najabo nathakise. Hoile bi moi ke ekta friend ase, naam toh nokobo, tai maiki ase de. Tai pra moi ke koise, "Apni mon jaise hoile toh Isor ke pray kuribi." Tai ena koina Isor ke pray kurise hoile toh answer nokuribole, nohole ba nadibole rasta nadikhabole eku nai, Isor ke eni pray kuri karne moi tai pra koa kotha ke moi believe kurise de. Ena hoina moi pray kuri thaki kena last te toh kina hoina suru hoise najani na, enai suru hoi jaise. Toh moi pray kurina fasting bi loise, aro pray khan moi nija la mon te aro family prayer te nohole ba fasting khan ena kuri kurina suru hoa nisna. Isor pra koi mangibi, dibo na. Ena koa nisna, moi tai ke rasta khuli dibo na, tai ke mangi mangi na thaka nisna. 3 years major te bishi jun pra madad bi kurise, aro kina kina hoina khatam hoise najani na toh. Ek din bi pen karne ki thuribo na, ek din bi sabon karne ki thuribo na, hoina eku dukh thaka nai. Hosa la bi koa ase. Toh moi Isor laga sweetness toh moi etu taste kuri loise. Ena hoina moi manu khan nisna ekdam ama baba la pressure pra nohoile ba toh alag alag line pra ena bi nohoile moi la own willingly, moi la own conviction pra ena suru kura la thakise. Acha, apni ke inspire kura toh eni ekta maiki pra kurise. Hoi. Mane etu toh apni la special nohoi na, special tak nohoi na, na special wala ase, na just a friend la ase? Special ase. Bishi special ase. Etu karne kotha ekdam special hoi thako. Mane apni laga future wife bi nohoile bi, hoile bi, Isor osor te jabole karne encourage kura. Manu la life bachai dia ekta hisab ase tai toh. Bishi salute kuri ase. Kun sister ase? Moi toh najane hoile bi manu laga mon dukh thaka time te, nohole toh khushi pa din te, khushi pa din te bi Isor yad kuribo lage ami khan. Dukh pa time te bi Isor yad kuribo lage. Sob te Isor yad kurise koile age te jabo pare. Toh dukh pa time te aro khushi pa din te Isor osor te jabi koa toh, moikhan toh yate bishi deep te nohoi na, bitor te nohoi na, yate thakbo lage, moikhan la na, yate thakbo lage. Aro manu ke thank you koa bi yate osor te thakbo lage, morom kuribo koa bi osor te yate thakbo lage na, hoi na nohoi? Bishi khushi pa etu bi janai dia ase, kun sister ase, Thank you so much. Moi para bi thanks di ase Isor laga naam te. Enaka manu la mon dukh ha din te agi te jabole karne, Isor te believe kuribole karne koi dia toh bishi khushi paise. Apni pra, brother, eku najani na thakise na. Najani thakam te Isor laga kam kuribi, ena kuribi, ena koa time te tai theology purise, eta tai theology puri ase. Tai pra aro kun kiman church te jabo, kiman jaga jaga te jabo, Isor laga kotha na distribute kuribole ase na. Isor laga kotha hi pura sob jaga te chari chari na jabole ase. Isor bhal wala. Kiman jon la manu, kiman jon manu laga mon change kuribo paribo apni, na nohoi? Etu toh ekjon manu pra shuru kurise na, kiman jon te aro etu spread hoi jabo. Khali Isor ektai thakise. Isor laga bacha kiman hoi jaise. Etu nisna ami khan bi dunia te thakam bi enaka hobo lage. To, brother, ajikali apni la, after BTh khotam howa pichot ajikali apni la journey te kinaka jai ase? Apni la living style kinaka jai ase? Living style toh bishi smooth ase. One thing moi viewers khan ke bi kobo mon ja toh, etu moi jun la topic pra olop outside hobo pare, hoile bi viewers khan ke kobo mon ja toh, dunia te ajikali poisa wala bi bishi ase, hoile bi manu ke madad kuribole najane. Educated manu bishi ase, hoile bi Isor najane, ena la manu bishi ase. Aro manu poisa thousand thousand, lakhs lakhs bukhina pillow te rakhina khomai le bi peace napa manu thake, khomabo napara etu thake. Hoile bi one thing moi etu theological journey shuru howa pichot moi la life te change ekta aha toh peace. Mon dukh gussa etu thakise de moi la life te na. Manu khan nisna kha loa ke indulge kurina thakise bi eku thaka nai. Hoile bi moi la life te mon dukh aru gussa bishi bhag etu thakise moi. Temper control kuri napara, example. Aru mon dukh ena thakise. Hoile bi moi ketia etu theological journey shuru hoise, automatically moi la mon te etia mon dukh koa nai. Aru gussa, of course, dunia manu ase, hodai hasina tu kun thakibo na. Sometimes chutu mutu ke mood bia thaki, gussa hola time bi olai hoile bi, as compares to my past life, poila la moi la life hisab la bhabna kurise to moi bishi shanti pai ase. Moi la hath te etia poisa 1 toka bi nathakile bi, khabole eku nathakile bi, Isor la side pra pa la peace tu na, ki chis pra bi compare kuri naparo. Etu pai ase. Aru etu koa nisna, etia moi this year hi khotom hola ase. Ena shuru khotom hoi kena etia moi chutu ministry te ase, teaching ministry te ase moi. Aru ekdam smooth pra, khushi pra, 1000 paile bi, 2000 paile bi, khushi pra moi enaka etia tu smooth pra jai ase. Acha, gana bi apni olai na dikhise? Olai. Etu tu apni la niju la pocket money pra mane olaise na, na manu khan sponsor kurise na, na kinaka thakise? Apni la etu YouTube channel ekta ase na apni la? Moi la YouTube channel tu Laishe Wangsu likhina ase. Moi bishi bhag vlogging khan bi kuri thakise moi. Hoile moi olop sa mon te change hua toh, moi sob jaga te moi church te jaina Isor la kotha Bible pra puri kena hi moi preach nokurle bi, moikhan ke sob alag alag talent di na, aru alag alag line te moikhan ke kisim kisim line te moikhan ke blessing di toh moi why not, moi Isor moi ke dia awaz bhal nohoile bi moi ke etu ekta moi ke bi talent ekta moi feel kuri aru moi gift ase moi accept kuri Isor la. Toh moi ekta gana pra manu la mon ke bi lagai dile bhal ho thaka etu la bhabna pra moi sometimes moi hymnal la bi moi kuri, aru moi la original gana khan bi kuri, aru etu toh moi la own pocket money pra kuri. Aru etu pocket money pra kura toh etu toh manu khan toh earn kurile etu gana olai na etu ke earn kuribole karne kuri. Hoile moi toh earning bi eku nai de, because moi la YouTube channel shuru hua toh moi poisa la karne shuru hua la nohoi. Etu la thakise, etu karne moi earning bi nokuri hoile bi moi la motive ekta toh etu gana pra ekjon manu la mon ke bi lagai dibo lage, etu la bhabna pra moi gana enaka banai thaki. Acha, apni la YouTube toh kitia pra khulise aru kinaka jai ase aru subscriber khan kinaka ase? Etia koa nisna moi la YouTube channel bishi purana ase de. Acha. Apni khan bi janam nohoa time la hobo pare. Kotha kotha, just jokes apart. 2016 pra khola ase moi. Hoile bi etu toh moi poisa earn kura bi najane de, etu time ke toh. Eni manu YouTube ke toh sai hoile poisa earn kuri kena najane. Toh moi bhabna kurise, phone bi iman bhal thaka nai, toh storage full hoi thake. Etu karne moi toh kali bishi memory karne, delete nohobole karne, memory karne thalibo karne, eni khushi khushi, eni random videos khan bi ena thali thaka la ase. Toh recently 2021 ena prai moi eni manu khan bi poisa bi earn kuri ase, toh kina hoina earn kurise na koina moi eni olop bhabna toh aise. Hoile bi earn toh kura nai. Thamatham moi etia subscriber toh around 5000 ena 5K nisna ase. Hoile bi monetize bi hoise. Hoile bi etia tak toh earning toh eku nai. Acha, monetize hoi jaise na? Monetize bi hoise, ki ki pin sin bi ahi jaise, hoile bi poisa earning shuru hua nai. Acha, ekta hudibole mon, etia apni Ishwar pai rasta khulise koile toh apni BD jabole mon jai ase, na nai? Hoi. Kunuba toh BD ja khan toh maiki lui dia piche te bi jai. Etu. Aro MTh puribole ja khan bi aro maiki lui dia piche te jai. Kunuba mota khan toh de. To apni toh ki bhabna, ki plan ase etia tak toh? Any by chance jaise, BD jaise koile toh? Study jabole toh bachelor life te hi ahibi koina toh nai toh na. Shadi hoina, bacha loina bi jabo pare. single bi jabo pare. To etia tak to moi BD to moi focus ekbar nokuri de. Hoile bi moi parise koile to M.Div aru M.Th etu bhabna kuri. Hoile bi sabo etu to etia moi decide kuri napare. Na jabo na jabo na etu bhabna dia ase. First to maiki lo lage. Bura hoi ase maiki first to bhabna kuri ase. Jokes apart. After 2-3 years sabo. After 2-3 years bi enai single paise koile to single hi jai jabo. Maiki le na who knows, aji la generation ase, maiki bi lobo pare, who knows na. To maiki le jole to maiki le na bi jabo pare, kobole na pare na. To Isor bai rasta dikhabo na hope kuri ase. Ahibole din karne bi. Apni khan sob huni ase, ki koise, kineka jai ase, life to. Manu la life. Laugh nokoi de ekbar. Laugh kole bi chance thakise, kile koile laugh lagui rakhise to apni la. Acha, acha, thik ase. Laugh nohoi na, life kobo na, thaka jaga de gui jaise. Manu la life to alag alag ase. Kunuba thun laga family te jonam pabo. Bai, ba bichire bhal educated nohoa kire, bhal education noloa kire ama baba muri jai. Etu bacha toh definitely dukhiya bacha karne hoi jai. Kheo kuribole manu nathaka karne, lekha pura nathaka karne. Kunuba dukhiya family te jonam pai kena, nijor la ama baba ida khabole nathake na hoile bi etu bacha nijor para he mon dangor hoi kena, nijor para Isor ke believe kuri na jai kena, thun hoi ja la bi thake. Manu laga living style toh alag alag ase. Moikhan toh mon toh kuribole nohoi. Ida bi moi ke bi sponsor ase. Moi YouTube khulise, YouTube khula time te hi eneka eku thaka nai, eku nathake na shuru kurise. Ida net pack thalibole saman tak bi nathaki kena shuru kura laga ase. Hoile bi moi la family members khan para bishi eneka support kuri kena ekdam smoothly 1 year 4-5 months nisina hoi jaise moi la YouTube channel khula piche te bishi eneka smooth para jai ase, bishi khushi pai ase. Etu nisina moi ekdam chutu para thakise, chutu para start kurise, I mean, eku nathaki kena empty pocket para start kurise. Ida bi ase nohoi, hoile bi ida toh bishi thaka nisina bhabna kure. Kile moi bacha time para moi theology puru kena thakise. Moi ke sponsor bisari dibole la manu toh thaka nai. Moi la khandan manu khan lekha pura service thura manu ekta bi nai. Na, ekta bi nai toh. Etu sida sidi koi dia ase. Moi ke sponsor bisari dibole la manu thaka nai toh. Kuri dia lab toh kuri bisari dibole la manu tak bi thaka nai. Toh moi YouTube khulise, khula para YouTube para hi, through YouTube para hi moi ke sponsor paise. Eta toh moi bishi eneka, moi ke bishi thaka nisina. Manu khan akas te uri na dikhile bi, moi bi akas te uri ase. Eman tak bhabna kure. Kile, moi Isor te bishi thanks di. Moi theology college te dhukise koile toh, oh, Isor, na, din biya hoile bi, pani girile bi, ki hoile bi, apni laga kam kuribo. Na, moi eman tak promise kurise Isor te. Ida toh moi ke sob thaka nisina feel kure. Prarthana kuri ase, ida bi, moi la sponsor family te bi, aro moi la YouTube te support kura manu khan, takhan para support kura karne moi ke sponsor pa ase. Sob karne rati te special prayer loa time te moi eneka yad kurina moi eneka thaki ase. Mon dukh kuribole eku nai, ki ahabole ase, eku najane. Kali din muribo na, pusong muribo na, na ida muribo na, manu la life te eku najane. Moikhan sob khel kurina thakibo lage. Bishi mon dukh kuribole kam nai, apni bi, moi bi, kile Isor opor te ase, aro family members khan te bi gui dia ase. Isor laga hath te ase, ami khan la life toh. Kiman thakile bi agi te apni koa nisina, pillow niche te poisa bishi rakhi kena khomaile bi, takhan te satisfied nai koa toh, Isor nathaka khan ke toh satisfied nathakibo. Suppose moi ida koa nisina, moi ke toh khali, oi, sob lage toh, sob lage toh, na, hoile bi main cheez ki lagise moi la life te? Moi theology institution te khushi nai dekho na nai? Bible student ase koina moi kita dekho na, etu main karne focus hoi thakise toh, ida toh sob thaka nisina, na, hoi, moi la long pant nohoile moi la T-shirt khan nohoile slipper khan moi eman matter nokure. Kile moi khushi khushi hoile bi eni lagai, hoile bi tholai moi. Tholai di kena ki bona hoile bi notun hoile bi eneka lagai. Moi karne ekdam satisfied, ekdam enough ase. Moi yate eneka Bible pura tu na. Kile moi la sponsor khan la life te bhal para rakhi dibi. Moi khotam noha tak takhan para eneka sponsor kuribole ase 3 years na. Etu karne moi eneka prarthana kuri ase. To ida koa nisina ekjon ekjon prarthana para yad kuri thakibo. Family members khan opor te bi. Aro family members khan brother laga link apni khan opor te dhali dibo. First pai dhalise. Te, first pai dhali dise na bhabna kuribi. Tate blue color ekta pabo. Tate dabai kena morom para moi ke kineka smoothly para jabole dia ase. Etu nisina moi ke support kura nisina apni khan support kuri dibi. Aro nirokhi kena tai alag alag la gana khan ola nohoi. Khali tai laga gospel gana khan, tai laga testimony la gana khan na, enaka la kuri ase. Etu pra brother ke bi apni khan la subscribe pra consider kuri dibi de koina apni khan opor te etu request kuri etu janai dia ase. Kitiaba toh ena laga hasa hasi laga, testimony laga, enjoy hoa laga, nohoile alag alag kisim kisim ase, manu la dimag te etu laga alag alag creative etu khan la video khan bi ani thakibo. Hodai bi charity video ekla te na anibo, apni khan bi rukhi thakibi. Aro apni eku kobole mon ase na nai last karne? Moi la side pra toh eku nokobo, hoile bi moi tai la naam te ekta comment ja toh, thank you so much. Etu moi jun, moi la toh video banabole moi jun time pa karne, moi jun ekla toh video banabole time pa karne, thank you so much, apni time ulai dia karne. Aro kiman jun etia tak tai ke support hoina ahai ase, thank you so much. Tai la naam te bi aro moi la side pra bi, because apni khan toh ekta subscribe kura la button kita paise pare, it matters a lot. Ekta YouTuber ekta karne ekta subscriber, subscribe ekbar tapai dia, likes ekbar kuri dia, nohoile ekta share kuri dia, etu bishi matter kuri, hoi na nohoi? Etu nisna apni khan etia bi kiman support kurina ahi ase, please pra tai ke continue kuribi, so that apni khan nai nai koile bi olop solop ena support kura, apni khan tai ke etu ba etu kuri lobi koina poisa cash apni khan ba 100, 10 toka, 20 toka dibo na paribo pare, hoile bi tai la channel ke apni khan kiman support kuri etu pra tai bi nai nai koile bi tai la journey tu bhal pra smooth pra continue, etia tak bi tai apni khan la support pai tai continue kurina jai ase. Etu karne napahori na apni khan bi tai la channel ke bishi promote kurile, apni khan continue na promote kurile bishi bhal hobo na. Apni khan ke thanks dia la aro, aro napahori na continue tai ke support kuribi de na etu koi di ase. Thank you so much. Thank you so much. May God bless you. God bless you too. So, family members khan, next video te log pabo. Love you all and God bless you all. Bye bye.